rien, et pourtant de l'essentiel. Des blessures qu'on cache encore quand le passé se rappelle. Je n'ai pas besoin de promesses ni de mots plus grands que nous. J'ai seulement envie de voir où ce chemin nous mène doucement. Déjà tu me manques, et le jour vient à peine de commencer. Déjà tu me manques, comme une chanson qu'on veut rejouer. Déjà tu me manques, sans raison, sans explication. Peut-être que mon cœur a trouvé une nouvelle direction. Et si demain nous donne le temps, je voudrais simplement te revoir, sans courir après l'avenir, juste écrire une autre histoire. Peut-être cette fois. Je ne sais pas ce que tu cherches. Je ne sais pas ce que tu vois. Mais quand tu me regardes comme ça, j'oublie ce que je croyais. Nous avançons à petits pas, comme deux cœurs un peu blessés. Personne ne veut revivre ce qu'il a déjà traversé. Peut-être cette fois, nous n'aurons pas besoin de fuir. Peut-être cette fois, nous apprendrons à rester. Je n'attends pas de promesses. Je n'attends pas de serment. Seulement la vérité que l'on partage doucement. Peut-être cette fois, ce sera différent. Je ne sais pas quel moment précis tu as commencé à prendre cette place. Peut-être entre deux conversations, peut-être dans l'une de tes phrases. Il n'y a pas eu de coup de tonnerre,
miracle, pas de grand signal. Seulement cette sensation étrange que quelque chose devenait spécial. Je me souviens de nos premiers regards, de la prudence dans chacun de nos mots, comme de personnes qui connaissent déjà le prix de certains cadeaux. Nous parlions longtemps et pourtant nous évitions parfois l'essentiel, comme si nos cœurs tournaient autour de vérités encore trop fragiles. Je regardais tes mains quand tu parlais, tes hésitations, tes silences aussi, et je me demandais combien de batailles avaient traversé ta vie. Parce qu'il y avait dans ton sourire une lumière et une fatigue à la fois, comme quelqu'un qui veut encore croire mais qui avance avec précaution devant soi. Moi aussi j'avais mes réserves, mes portes fermées depuis longtemps. Les années nous apprennent parfois à protéger ce qui reste vivant. J'ai connu les départs sans explication, les promesses qui s'effacent en chemin, les personnes qui jurent de rester et qui disparaissent au premier matin. Alors si parfois je retiens certains mots, ce n'est pas parce qu'ils ne sont pas vrais, c'est parce que les choses importantes méritent davantage que la précipitation. Je pourrais te raconter mes erreurs, les nuits où je n'arrivais plus à dormir, les moments où je regardais le plafond en essayant de comprendre l'avenir. Je pourrais te parler des blessures, de ce qui m'a rendu plus méfiant, mais je préfère te laisser découvrir qui je suis réellement maintenant. Parce que je ne veux pas être résumé à ce que j'ai perdu autrefois. Je veux être celui que tu rencontres, pas celui que le passé raconte à ma place. Et quand tu es près de moi, quelque chose devient plus simple. Les questions cessent de tourner et le monde paraît moins difficile. Nous n'avons pas besoin de remplir le silence, il peut rester là sans nous faire peur, comme un troisième langage discret entre ton cœur et mon cœur. J'aime cette façon que nous avons de laisser le temps respirer, de ne pas forcer les choses avant qu'elles soient prêtes à exister. Aujourd'hui, tout va trop vite, les gens veulent tout savoir tout de suite. Ils veulent des réponses immédiates, des certitudes qui rassurent. Mais moi je préfère apprendre ton histoire comme on lit un livre qu'on aime, page après page, sans jamais sauter les chapitres. Je veux connaître tes joies ordinaires, les choses qui te font sourire, les souvenirs que tu gardes précieusement, les rêves que tu n'oses plus dire. Je veux savoir qui tu es quand personne ne regarde, qui tu es dans les matins difficiles, dans les jours où le courage tarde. Et je voudrais qu'un jour tu connaisses aussi les endroits que je cache encore, pas parce qu'ils sont honteux, mais parce qu'ils demandent de la confiance d'abord. Il y a des pièces en nous qui ne s'ouvrent pas avec une clé. Elles s'ouvrent avec la patience, avec la présence, avec la vérité. Je crois que tu le comprends, je crois même que tu ressens la même chose. Parfois je vois dans tes yeux des questions que tu ne
peu ensemble. Pas par peur, pas par hésitation, mais par respect pour ce qui naît entre nous. Parce que certaines histoires méritent mieux qu'une course contre le temps. Elles méritent les conversations qui durent trop tard, les matins qui arrivent trop vite, les regards qui restent quelques secondes de plus, les vérités qui choisissent leur moment. Je ne te promets pas une vie parfaite, je ne te promets pas de ne jamais douter, je ne te promets même pas d'avoir toujours raison. Je te promets seulement ceci: si je reste, ce sera sincèrement. Si j'avance, ce sera vers toi. Si j'ouvre mon cœur, ce ne sera pas pour un instant, mais parce que j'aurai trouvé une raison de croire. Et cette raison pourrait bien être toi. Alors restons encore un peu dans cet endroit calme entre le début et la certitude, là où tout est encore fragile, là où rien n'est garanti, mais là où, pour la première fois depuis longtemps, j'ai envie d'essayer.
ni les lumières de la ville. C'était simplement ta présence, douce et tranquille. Les heures passaient sans bruit, sans que l'on cherche pourquoi, comme si nos silences se connaissaient déjà. Il y a quelque chose dans tes yeux qui me donne envie de ralentir, comme si le temps lui-même acceptait enfin de nous laisser vivre. Je ne sais pas ce que tu attends de moi, je ne sais même pas ce que j'attends de demain, mais je sais que lorsque tu es là, j'ai moins peur du chemin. Pendant longtemps, j'ai cru que certaines portes resteraient fermées. J'avais fini par accepter ce que la vie avait emporté. On apprend à sourire autrement, on apprend à vivre avec les absences, on apprend à faire semblant que l'on ne manque de rien. Puis quelqu'un arrive sans bruit, sans promesse, sans chercher à sauver quoi que ce soit. Et soudain les habitudes deviennent moins importantes, les journées moins répétitives, les silences moins lourds. Tu es entré dans ma vie comme une question douce, pas comme une réponse. Et je crois que c'est pour cela que je te fais confiance, parce que tu ne cherches pas à devenir quelqu'un d'autre. Tu es simplement toi, et aujourd'hui cela vaut plus que toutes les certitudes du monde. Je pourrais te dire que tout ira bien, mais je n'en sais rien. Je pourrais te promettre l'éternité.
regarder derrière toi, comme si tout ce qu'on avait vécu ne comptait déjà plus pour toi. J'ai cherché dans le silence une raison, un détail, mais il ne restait que l'écho de nos promesses qui déraillent. Je ne crie pas ton nom, je ne cours plus après toi. Il y a des portes qui se ferment et ne s'ouvrent qu'une fois. Tu pensais peut-être que j'attendrais encore, que je vivrais dans ton ombre, accroché à notre histoire. Mais quelque chose s'est cassé le jour où tu as choisi. Et ce n'est pas l'amour qui manque, c'est la confiance que tu as prise. Je ne veux pas tes explications, ni tes vérités de dernière heure. Les mots arrivent toujours trop tard quand ils ont perdu leur valeur. Je ne crie pas ton nom, je ne cours plus après toi. Il y a des portes qui se ferment et ne s'ouvrent qu'une fois. Et si nos chemins se croisent encore dans une autre saison, je te saluerai peut-être, mais sans la moindre illusion. Car certaines absences parlent plus fort que les adieux, et certains départs nous apprennent à vivre mieux. Il y a des choses que je ne te dis pas encore, pas pour te mentir, pas pour jouer un rôle, simplement parce que certaines blessures apprennent au cœur à parler moins fort. J'ai déjà ouvert toutes mes portes à quelqu'un qui n'est pas resté. J'ai donné plus que je ne pouvais, et je me suis retrouvée brisée. Alors donne-moi un peu de temps, juste le temps de croire en nous, le temps de voir si cette histoire ira plus loin que quelques jours. Ce n'est pas que tu ne m'as pas ouvert ta maison, c'est que tu ne m'as pas encore ouvert ton cœur entièrement.
doucement, sans courir vers demain. Construire quelque chose de vrai avec nos mains. Je vois bien dans tes yeux que toi aussi tu te protèges, comme quelqu'un qui a aimé fort et qui porte encore ses faiblesses. Alors donne-moi un peu de temps, juste le temps de faire confiance, le temps de laisser tomber nos vieilles défenses. Ce n'est pas que tu ne m'as pas ouvert ta maison, c'est que tu ne m'as pas encore ouvert ton cœur entièrement. Et moi non plus, je l'avoue, je n'ai pas tout montré de moi. Si ce que nous vivons est réel, il n'a pas besoin de courir. Les plus belles histoires, ça va tendre avant de tout dire. Je ne suis pas arrivée dans ta vie avec des réponses dans les mains. Je n'avais pas préparé de discours, ni dessiné le moindre chemin. J'avançais parmi mes habitudes, avec mes silences et mes saisons. On apprend à vivre avec les absences, quand elles deviennent une maison. Puis il y a eu ton sourire, simple sans rien demander, comme une fenêtre qui s'ouvre dans une pièce longtemps fermée. Nous avons parlé jusqu'à l'aube de choses légères, de presque rien. Mais parfois ce sont ces moments-là qui changent le cours d'un destin. Je regardais tes gestes tranquilles, ta façon d'écouter vraiment, et je me suis surpris à rester dans l'instant présent. Je sais que tu portes des ombres, je sais que tu en portes encore. Je les ai vues dans certains regards, dans certaines hésitations du corps. Moi aussi, j'ai connu les départs, les promesses qui s'effacent sans bruit, les messages qui deviennent plus rares, puis disparaissent au milieu de la nuit. Alors si parfois je me tais, ce n'est pas un mur entre nous, c'est juste une vieille prudence qui marche encore avec moi partout. Je voudrais tout te raconter, les victoires et les regrets, les rêves que j'ai laissés derrière, les personnes que j'ai trop aimées. Je voudrais te montrer les endroits que personne ne voit jamais, mais certaines portes s'ouvrent mieux quand la confiance a décidé d'entrer. Nous avons le temps, nous avons le temps. Pourquoi vouloir courir plus vite que nos sentiments? Nous avons le temps, nous avons le temps. Les plus belles histoires grandissent lentement.
réfléchir pourquoi. Je me souviens de ce matin-là, de la lumière sur ton visage. Le monde semblait moins lourd pendant quelques pages. Et même quand tu ne parlais pas, il y avait quelque chose à entendre, comme si ton cœur disait doucement: apprends d'abord à me comprendre. Alors je ne te demande rien, sauf peut-être de rester vrai, de ne pas avoir peur du silence quand il y a encore tout à créer. Je ne veux pas d'une aventure qui s'enflamme puis disparaît. J'ai connu la beauté fragile, des choses qui ne savent pas rester. Je veux apprendre ton histoire sans brûler les chapitres. Je veux connaître tes blessures sans chercher à les faire disparaître. Parce que certaines douleurs ne demandent pas à être sauvées, elles demandent seulement à être respectées. Nous avons le temps, nous avons le temps. Pourquoi vouloir courir plus vite que nos sentiments? Nous avons le temps, nous avons le temps. Les plus belles histoires grandissent lentement. Peut-être qu'un jour je te dirai tout ce que je garde encore, les peurs que je cache parfois, les pièces fermées de mon décor. Peut-être qu'un jour tu me montreras les endroits que tu protèges aussi, et nous rirons de voir combien nous avions peur au début de l'histoire. Mais aujourd'hui me suffit déjà ta présence, ta voix, ton regard, cette impression rare et tranquille de ne plus être en retard. Je ne sais pas où va la route, je ne sais pas ce qu'elle écrira, mais pour la première fois depuis longtemps, je n'ai pas envie de regarder plus loin que toi. Nous avons le temps, et pour l'instant, c'est déjà beaucoup. Tu disais toujours les bons mots au bon moment, au bon endroit. Moi je croyais à tes silences sans voir ce qu'ils cachaient de toi. J'ai construit des ponts vers ton monde, tu les as laissés brûler. Et maintenant tu reviens me parler comme si rien n'avait changé. Trop tard, je n'ai plus rien à sauver. Trop tard, tout est déjà tombé. Tu peux garder tes excuses, garder tes regrets aussi. Ce que tu as brisé un jour ne vit plus aujourd'hui.
je ne regarde plus derrière. Il reste peut-être une cicatrice, mais plus aucune lumière. Quand je te regarde aujourd'hui, j'ai du mal à croire qu'il y a seulement quelques jours, tu n'existais pas dans mon histoire. La vie est étrange parfois, elle passe des mois dans le silence, puis elle place quelqu'un devant nous et change doucement le sens des choses. Je ne sais pas ce que tu vois en moi, peut-être pas grand-chose encore, quelques mots, quelques sourires, quelques morceaux d'un décor. Et pourtant tu es resté, et pourtant je suis encore là. Comme si nous essayions tous les deux de comprendre ce qui nous arrive. Je crois que nous avons quelque chose en commun. Pas seulement nos conversations, pas seulement cette facilité à rester ensemble pendant des heures. Je crois que nous connaissons tous les deux la valeur des choses qui durent, parce que nous avons connu celles qui n'ont pas duré. Les départs, les déceptions, les promesses prononcées trop vite, les lendemains qui ne ressemblent jamais au serment de la veille. Alors aujourd'hui, nous faisons attention, pas à cause d'un manque d'envie, à cause de tout ce que nous avons déjà vécu. Parfois tu me demandes à quoi je pense, et je réponds que ce n'est rien, mais la vérité est différente. Je pense souvent à ce que nous pourrions devenir. Je pense à la façon dont tu arrives à
plus longtemps. Tu m'as laissé des questions accrochées au mur du soir, des phrases jamais terminées, des morceaux de mémoire. J'ai porté le poids du doute plus longtemps qu'il ne fallait, pendant que je cherchais la vérité. Toi, tu l'avais déjà enterré. Je te rends les promesses, je te rends les rêves aussi. Prends tout
des choses que je garde encore, pas parce que je veux les cacher, mais certaines vérités ont besoin de temps avant d'oser se montrer. Tu pourrais croire que je m'éloigne quand je reste silencieux parfois. Pourtant je suis plus proche de toi que je ne l'étais depuis longtemps. J'ai appris à me méfier des départs, des promesses dites trop vite. J'ai vu des histoires magnifiques s'effondrer sans faire de bruit. Alors aujourd'hui je marche lentement, comme quelqu'un qui revient de loin. Je regarde où je pose le cœur avant de le mettre dans une autre main. Et pourtant quand tu ris, quelque chose en moi se repose. Quand tu parles, le monde devient moins lourd. Quand tu es là, je ne cherche plus à fuir mes pensées, comme si ta présence avait calmé ce que je ne peux pas expliquer. Avant de tout dire, avant de tout montrer, laisse-moi le temps d'apprendre à rester. Avant de tout ouvrir, avant de tout donner, laisse-moi croire que nous ne sommes pas de passage. Je ne veux plus des histoires rapides, de celles qui brûlent et disparaissent. Je ne veux plus des mots immenses qui meurent au premier orage. Je préfère les choses discrètes, les regards qui durent un peu trop longtemps, les conversations qui continuent alors qu'il est déjà tard. Je préfère les liens qui se construisent sans chercher à impressionner, comme une maison pierre après pierre, sans peur de recommencer. Je sais que toi aussi tu hésites, je le vois dans certaines questions, dans ta façon de changer de sujet quand on approche de certaines émotions. Peut-être que nous nous ressemblons plus que nous voulons l'admettre, deux cœurs qui avancent prudemment, de peur de revivre les mêmes tempêtes. Alors nous restons là, entre confiance et retenue, entre l'envie d'aller plus loin et la peur d'être déçu. Mais il y a quelque chose de beau dans cette manière d'avancer, quelque chose de vrai qui n'a pas besoin d'être annoncé. Avant de tout dire, avant de tout montrer, laisse-moi le temps d'apprendre à rester. Avant de tout ouvrir, avant de tout donner, laisse-moi croire que nous ne sommes pas de passage. Je me souviens de ce matin calme, de la lumière sur les rideaux, du silence qui n'était pas vide mais rempli de quelque chose de beau. Je me souviens de ton regard encore fatigué, de ce sourire à moitié réveillé, de ces petits instants sans importance qui finissent pourtant par nous changer. Et je me suis demandé depuis quand je n'avais plus ressenti ça, cette envie simple de connaître quelqu'un sans vouloir posséder quoi que ce soit. Seulement découvrir, seulement comprendre, seulement être présent quand l'autre décide de s'ouvrir. Peut-être que demain nous éloignera, peut-être que demain nous rapprochera. Je n'ai aucun pouvoir sur le temps et je ne cherche plus à en avoir. Mais aujourd'hui est réel et ce que je ressens l'est aussi. Alors si parfois je retiens quelques mots, ce n'est pas parce qu'ils n'existent pas, c'est parce qu'ils comptent suffisamment pour attendre le bon moment. Avant de tout dire, avant de tout montrer, je choisis la patience plutôt que les promesses. Avant de tout ouvrir, avant de tout donner, je choisis ce que nous construisons jour après jour. Et si tu restes, tu connaîtras tout de moi, pas en une nuit, pas en quelques jours, mais comme on est
Je vivais tranquillement avec mes habitudes. Je connaissais le poids des journées, le bruit des rues, le silence des retours à la maison. Je ne cherchais plus vraiment quelqu'un. Pas parce que je n'en avais plus envie, parce que j'avais fini par croire que certaines rencontres n'arrivent qu'une fois et que la vie ne les répète pas. Alors j'avançais sans tristesse, sans colère, simplement avec cette idée que certaines portes étaient derrière moi. Puis, s'il y a eu toi, je ne saurais même pas dire ce qui a changé en premier. Peut-être ton regard, peut-être ta façon d'écouter, peut-être cette douceur discrète que tu sembles porter sans le savoir. Je me souviens que je me suis sentie calme et cela m'a surpris, parce que les gens parlent souvent des cœurs qui battent trop vite. Personne ne parle assez des personnes qui nous apaisent. Pourtant c'est peut-être cela le plus beau des sentiments. Trouver quelqu'un qui ne crée pas le chaos, quelqu'un qui le fait disparaître. Je ne te regarde pas comme un rêve, je te regarde comme une personne réelle, avec tes blessures, tes hésitations, tes doutes. Et c'est justement cela qui me touche, parce que moi aussi je porte encore quelques cicatrices, des histoires terminées trop tôt, des promesses faites avec sincérité et oubliées avec facilité, des adieux que je n'avais pas vu venir. Tout cela laisse des traces, même lorsque le temps passe, même lorsque les sourires reviennent. Alors aujourd'hui, quand quelque chose d'important apparaît, une partie de moi avance et une autre observe encore. Par prudence, par expérience, par peur aussi, parfois. Mais chaque fois que nous parlons, cette peur perd un peu de terrain. Chaque fois que nous nous retrouvons, elle devient moins convaincante, comme si mon cœur lui répondait: cette fois, laisse-moi essayer. J'aime la manière dont nous construisons cela, sans bruit, sans spectacle, sans chercher à impressionner qui que ce soit. Juste deux personnes qui apprennent à se connaître, deux personnes qui prennent le temps. Et dans un monde où tout va trop vite, cela ressemble presque à une révolution. J'aime nos conversations interminables, celles qui commencent avec un sujet léger et finissent dans des endroits inattendus. J'aime les moments où nous rions, mais j'aime aussi les moments où nous ne rions pas, parce qu'ils sont vrais eux aussi. Ils parlent de confiance, ils parlent de présence, ils parlent de ce lien discret qui commence à prendre forme. Parfois, je me demande si tu réalises déjà ce que tu représentes pour moi. Pas un idéal, pas une obsession, pas un rêve impossible. Quelque chose de beaucoup plus précieux, une possibilité. La possibilité de croire encore, la possibilité de construire quelque chose sans avoir peur à chaque instant. La possibilité de regarder devant moi sans penser constamment à ce que j'ai perdu derrière. Je ne sais pas ce que demain nous réserve, je ne sais pas si la route sera facile, je ne sais même pas où elle nous conduira exactement. Mais je sais une chose, si demain me demande avec qui j'ai envie de continuer à avancer, ton nom sera la première réponse. Et si un jour je finis par t'ouvrir toutes les portes que je garde encore fermées, ce ne sera pas un acte de courage, ce sera simplement la conséquence naturelle de tout ce que nous aurons construit. Parce que
confiance ne naît pas d'un grand moment. Elle naît de centaines de petits moments, de centaines de choix, de centaines de présences. Et j'ai l'impression que nous sommes déjà en train de les accumuler. Alors ne me demande pas d'aller plus vite, ne me demande pas de tout expliquer aujourd'hui. Laisse-moi simplement rester ici, près de toi, assez longtemps pour que les peurs deviennent des souvenirs, assez longtemps pour que les silences deviennent des confidences, assez longtemps pour que nous n'ayons plus besoin de nous protéger. Et peut-être qu'alors, sans même nous en rendre compte, nous deviendrons exactement ce que nous cherchions depuis le début.